Kardom pajirlo, kardom. Lasi neli ke APHLC Korkanthi constituency a committee amei phulo. Lasi neli penang an labangso a party along mate opposition along neli kedodun election kepathudun loksi BJP hoi pen batai pho an nelitum APHLC hoi pen election chedandunlo. Lapu-an angbong sitame batai pho election chedandundet pen sitame pini nelitum sorkar longledet pen ajoksi pini neli sitame itum kachinghon asar Doctor Tuliram Ronghang kejapon kemesen pen ajoksi pini rat atum o-edetlo lapen alangli ningkan 12 an pini an alangli CEM mantanglo. Lasi kopi apotsi alangli lapu-an ajak hedi CEM manlongpok ma? Labangke alangli kejapon kemesen pen apotsi alangli lapu-an ajak hedi sitame non anta alangli si CEM dobomlang. Lasi neli alangliphan pini pen neli alangli alongsi ning cherot khut pen ning aklong pensi alangli alongsi kam klemdunpo lapen neli chesongdun pemepo pusi neli alangliphan choningri pachinidunlo. Lapente neli nanglitum non abangke nanglitum ningpi nangnelo BJP haipo dei. Don atum lalo lapen hutuk ta met neli chikum verve ma he. Athe Korkanthi amonit atum ke di aphu chun poi jun kai dupi. Lasi nelitum asar chairman sitame aphu chun koi. Neli sitame neli phu chun koi. Thik lason thakthak si itum iti sahu sala nelitum karja abang sala aphu chun koi. Lasi Korkanthi abang kopi kore lang tong ke heno lone mate kopi lone aphu chun koi jun kai dupi. Lasi ingnek soi soi alam lo. Lasi neli choningri, ning rong parpiklo, pini ongdung lapuson armu ketheklong apot lapen nanglitum, ilitum asar neliphan aman ateng pen neliphan nangketeng pen nepot neli ning arongpik lapen chihokpiklo. Lasi lason thakthak si neli non kevangji third time abangke neli puthot neli jongjung hoi pensi neli arrange po, la-an sose amuluk neli pachetong ponpo. Lasi neli apor en ponpo athema non abangke ilitum Karbi atum ke choklem chodam nangkok, kheti choklem nangkok apotsi non ke sok ke-e ke aporlo, hai kebai aporlo apotsi, lasi la June July abangke neli program deng ponpelo, la kheti tang-et aphi lote neli thedung nanglitum pen klemrap pensi program deng ponpo. Lasi pini neli Korkanthi APHLC president hoi pen nanglitum angno kachethan mate neli akesung alam nanglitum aphan lam neli than, lamsi than ponlo lapente puthot kevangthuji apor an abangke ladak Korkanthi along akehai atum neli amen ta pu thekthedetlo, neli pini si nanglitum along kevang chenglang apotsi lapen pini ladak sar atum ta penang an kethe keding atum do. Sitame neli alanglitum aphan sitame kadokave aphan ke neli aman abang neli rong dam thekthedetlo. Lasi nanglitum aphan ta choningri ponlo, lasi diya ponnon, ning oi rinon, lasi kevangji apor an abangke neli ladak Korkanthi kejapon atum along ta neli klemrappetpo, damrappetpo pusi neli pini nanglitum angno ningjedunlo lapen cheklanglo. Lasi neli hoi pen kadokave alam than pensi neli lam lam pensi ingtonkoklo, kardom.